Audio Jungle. Audio Jungle. Bismillah. Selam alejkum, sa e phralenge me phenjenge. Jekh bakhtarin mandar da, eke me kolenge prhaj o nikjaj e Mensurese Sibelake, o Allahi te del len seko jekh šukaripe, a e mikonenge mangav te del len o Allahi lačho muabeti. Amin. Počitujime phralen em phenjalen. Preska keda čitinena sine Kurani, sine šukar, tišina, koncentracija, svaka čast. Kana ćerela sa o hodža dersi, venčavka, tišina, koncentracija, svaka čast. A kana me kana ćerav, isto mangav, tišina, koncentracija, ka dikhav dali ka vaćerav tumenge svaka čast. Bismillah. Ke jekh prilika, phralalen, avilo jekh hodža ke jekh gav, dikhola e narodon, ama taro islam naj len pojma, ništo. Phenel: Dobro be manušalen, so kerena tumen? Buti, kiniba, patidžanja, paprike, ovo, ono. Pa dobro, namazi, avdezi? Na be hodža, koj te sikavol amen. E pa dobro, keda isi tumen slobodno vreme, so kerena? Pa beša amenge ki čajdžilnica em dikhaja filmija. A, filmija. Pa dobro, phenela, dali dikhlen akava filmi? Phengja jekhe terne manuše, phengja bare balencar, negde 30, 33 godini, 35 godini, čhivena leske kare, žice ko šero, kovinena le ko krsto, khuvena le šajkencar. A, džanaja, Isus od Nazaret. Bravo. E gova Isus od Nazaret amende ko muslimanja i tano amaro pejgamberi o Isa alejhi selam. Em phenela lenge, o Isa sas akava, o Isa sas okova, o Isa, kratka biografija. E akana te pučav tumen, phenda, sine jekh manuš, phengja, prasakerela jekhe amare phrale. Grastencar, pajtonencar, pale lende keda resla akava amaro phral muslimani, ke jekh more khuvola akava o panji, bastonea ko more, o more phravdžola, hem sarine našena. Džanaja, 10 Božji zapovedi, o Mojsije. I akava phenela o hodža, da, ov si amaro pejgamberi, o Musa alejhi selam. Hem phenela lenge, o Musa sas akava, o Musa akava, o Musa okova. E akana te pučav tumen nešto, phengja, dali dikhlen okova filmi, phenda, o Allah so dela jekh bari moć jekhe manušese te kerol lafi majmunencar, tigarencar, džukelencar, grastencar, keda jekh džanaja amaro pejgamberi o Tarzan. Asa ja neko, bravo. Dobre. A pa vo, amen si Sulejman, ama vo mislisarda o Tarzan. Bašo bakšišija. Reslam ko bakšišija, dali na? Dobro, ka phenel amenge o gazda. O hodža amare, me ka aven saste. Au, kaj hodžalara? Beh, džele. O hodža amaro phenela amenge: čhavalen, aven amare strancija, amare phenja, phralja, familija. Na amenge von strancija, nego amari familija. Te kera sabri. Te poštujna, te ova sabrdžije, te meka len so mangena te han, te pijen ko grbalija i tako dalje, i tako dalje. Okej. E akana jekh phral phenela mange, Koljo, phenda, avili jekh romni pe romea. Vlečil goja torba, vlečil, vlečil, vlečil. Mo phral, phengja, kozom o patidžanja? Phenav lake, 10 milijarde 2 kile. Kozom odova ko euro? Pa phenel, evro te kvaš, de ma 2 kile. Dava la 2 kile, merinava, čhivava la ki kesa, a na, na, amende ko Deutschland, svako jekh patidžani ka pakerel ki salfetka. Li, li, 40 stepenora tatipe, o pleho phabarda mo šoro, akana me 2 kile patidžanja moram te pakerav lake ki salfetka. Pačardem lake. Kozom o paprike, kavardžiko li? Kavardžiko, de ma 2 kile. A na, ma čhiv mange direktno ki torba, mora jekh po jekh te pakjarel len. Aj, mo phral, phenol, 2 kile kavardžiko. Hajde i gova da. Kozom o kompira? Hajde, 3 za 100. Dija ma 3 za 100, phena, isto kerola mange te pakjarav lake o kompira ki salfetka. Keda resla dži ko gravo, kozom o gravo, phena, 15 milijarde. De ma 3 kile. A na, izvini, o gravo e hodžaskoro, ka džikere e hodža ked ka ul tari džamija, o me ka pakjarol tuke. E, pa sabari, sabari, pa ne može bi de. E, phralalen, phenjalen, jekh ozbiljno situacija. Avava khere, ama pusto kana džanol i romni o islam, but si teško. Khuvav andre i mange mi čhaj, abe tato, phenda te pučav tut nešto, kotar amen o manuša poteknunaja. Me ispotimo, holjamo, nervozno tari buči. Phenav sose puče, pa trebela nešto te pišina ki škola. Phena piši sar amen o manuša avaja taro majmunja. Amaro poteklo taro majmunja. Džal ki mi romni, mori mamo te pučav tut, phenda, kotar amen potekninaja o manuša? A, mi čhaj, amen poteknisara taro Adam hem Eva. A, lija te rovol, a, so si gova? Pa tu phenea taro Adam i Eva, a o tato phenol taro majmunja. So te piši me? Ka piši sar e gelte. Familijata na majka mi poteknува од Адам и Ева, а фамилијата на татко ми потекнуваат од мајмуните. Kedengja, avilo dat, phenol le čhavenge, šunen akari. Me ekan ka merav. Mangav telo jasteko te čhiven mange jekh panšop cigare, hem upaljači, strastveno pušači, but pušila. Phenol, more dade, ladžo baro, phenol, sar te čhav tuke cigara, ve kana ka mere. Na kerava tumenge halali, sa ka ikalav tumen taro testamenti, ako muljum, na čhigjen mange odova. Nejse. Nakhla, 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 duj trin dive, kerela o dat saobraćajna nesreća, perela ki koma. I džana o čhave ki bolnica, dikhena le na mrdinela, dikhela na mrdinela. Jok. I jekh dive gele leske, phenda čhavea. Ajde čhaje babose, phenda, jekh panšop cigare hem upaljači telo šeran. Ked ka uštol, abe isi te kerol amen partali. Hajde be, phenda, čhu lese. Samo so čhite lese panšop cigarave, upaljači, pozdravisali le doktorka, iklile, pal jekh sati uštola akava. O dat. Dikhola upre peste ko parno čaršafi. Učhardo ki bolnica. O kreveti ko parno. I soba parni. O svetlo parno. Neli isi ki bolnica odola udara, hem prozorče, cekno džami. Nakhol jekh šuži sestra medicinska. Samo so nakhla, u subhanallah, pa phenda me ano dženeti sem be. Već avilem ano dženeti. Aša be, phenda, te dikhav. Fap čhol po vas. Au cigare, upaljači, samo so phabardala, pap, o čuro, prr, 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 i doktorka: „Dečko, dečko, gasi cigarata, тука е забрането да се пуши.“ Kana e čhindolo šoro lengoro. Taro sa odova ka than, ko muslimanja ola parunge ma ko gadže. Ej, selam alejkum, bate. Ako. Ked dela o hodža pare baši džamija. Ama holajlo, holajlo. Svako jekh džuma phenol lenge pare baši džamija, pare baši džamija, akala hič. Jekh dive pali džuma, phangla udara, phenda nane te našen, hem čhutaise džedava. Ka čhiven, phengja, akate pare, hem ka džan tumenge. Sar so koj nakhola, 1 evro, 2 evrija, 5 evrija, 1 evro, 2 evrija, 5 evrija, taro džemati. Eko kotar jekh pa, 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 pa. Šuži džuvli tašnaja, uči štikla. Ama 40 murša andari džamija. Sar i dikhen la, kobajagi na dikhena la. I phenola jekhese, sar mande. Phenol: Koljo, so i buti? Akana me, o Koljo, phenav lake. Te phenav tuke mi phen iskreno, o hodža, phenda, holajlo čhidol pare te ćerol džamija. A, mašallah. Fap i phen i tašna, 50, 100, 150, 200, 300, 400, 500, 600, 1000 evrija. Čhuta ki sedžedava, o hodža vazdija po šoro, dikhola. Pučol jekhe, phenol: Ko si kaja? Pa phenol: Hodža, pevačica. Kate džiljabol, pevačica ki kafenava. Lelo hodža e pare, phenol: Šun mi čhaj, ale akala tle pare, te pare akate amenge na trebela. Te pare amenge na mangaja. Kana okova sar mande so si: Aman be hodža be, kotar lake akala lakere pare, akala pare i sa amare džemateskere. Kafandžije. Do. Aš deka hodženge, pošto naj kate. Holajle. O hodža, o popo, hem kava o katoliko. Koj pojše čorola? O hristijani phenol: Tumen e hodžalara. Au, čorena li čorena? Amen. Tumen, phenda, e katolikora čoren. Kava akala čoren, okolo, okolo čoren, okolo, okolo čorena. Dobro. O hodža pučol: Tumen phenda e hristijanora, keda isi u nedela misa, so kerena? Amen phenda laja o pare, keraja krsto, hem fordaja. So perola ko krsto e crkvake. So perola avrel taro krsto, phenol lava me. Keda o katoliko kava phenol tumi telinoli sian be, krstija, mrstija. Amen phenol ćera amenge Davidova zvezda. Hem fordaja taro 10 metre. So perola ki Davidova zvezda, e sinagogake. Baši crkva. Okova phengja mange. Avilo redo muslimani, dikhlen sa čorami šim. Crkve, da, krstija, sinagoge. Phenola me, phenola. Avola li petok džuma. Ki sedžedava isi 200, 300, 2, 3000, 5000 evra, nane problemi. Lava i sedžada, hem o pare andre. Fordava upre. So ačhol upre, džangjola pes kaske. So perola tele me ki džep. Jekh duj, khelela i nona. Jekh pučibe dži ko džemati, a prvo selami sako komšije so dikhalen akate. Znači, o gazda o Elvizi, mi gazdarica i Sebrihana, na ačhola akate. Mislim da sa e gostonge, hem akate isi nagrade kola so ka denel pe muršeske džuvlenge, ama za te dobinel pe o poklon, to jest i nagrada, kol pučibe, hem odgovoribe ko adava pučibe. Spram islamea, hem nešto avrijal da taro islam, ma miksune ka kerava lav, da, okej. Šaj li amenge phenjenge, džuvlenge, misli polosno prašanje? Šaj, eka. Prvo pučibe. Ka puča džuvlenge. Soske džuvlen isi len hari, ajde, prednost. Ej, sato. Bismillah. Phenjalen. Phenda o hodža preska jekh but šužo muhabeti. O pejgamberi alejhim selam phenda: Ženinen tumen, keren poviše čhave, te šaj me te gordinav ma tumenca ko sudno dive. Mo pučibe si, kas isi akate poviše taro pandž čhave? Poviše taro pandž čhave. Kozom si tu, babo? Čače dali na? De ma izvodora, izvodora. Ajde, ajde, izvod, izvod. Odbati. Vaćer kana si bijande. Kana si bijande. Vtori, treti, četvrti, peti, šesti. Hem sedmi Božikose. Bravo. E, de mi de čhave. A ženimo li san so si tu efta čhave? E pa, de romnjake dajekh. Pa ženimo. A, e džuvlenge. O. Kozom bate? Na, efta si lele. Tute efta, mo kole pandž. Si tu vreme, vadži duj trin. Si tu vreme, bate. Jekh duj. Čudno mange jekh buti. Vikinea le doktor Koljo. Po soj tano doktori, nane mange jasno. Abe akate murš kere, tari mi phen idija, nema da te. Nejse, pučibe muršenge, a o pučibe, o Roberti dali akate. Amaneti ine mange. Robert, Robert, nane akate. Dobro, Gjulšeni, mo phral. Gjulšen, ma garav takna. Tut alama ka karši kijak. Amen muslimajna. Aja. Sar vakeraja ko daraja taro romnja? Islamsko. Bulent Marupin. Na šunava tu pa neku. Na, na, mo phral, šun ma. Na, na, na. Me puču, Marupin. Na. Sar jekh muslimani ko isi le dar tari romni, sar pokrinela pe? A, na, mo phral. Ajde, kako? E, ke mo dad vakera. On ma amen. O, Gjulšen, vale na vakerava i šek. Suneti taro pejgamberi, aj. A tu i jala dar dare, suneti taro pejgamberi. Bravo, mo dad. Aše dav tu jekh poklon. So te kere, davaj. Dujto pučibe, kozom berš isi e Koljo? Samo ma vakeren 59. Jekh duj. Akana so kerdem lafi taro dar, ebe taro džuvlja, ka spominav, Marupi, ka spominav jekh duj muhabetija so vakerela, sine jekh hodža. Adava hodža ine čače but poznato hodža i džala ki džamija, avela, džala ki džamija, ama ine le jekh mahana. So? But darala sine tari romni. Čare sar te kerel, so te kerel. Ale be akala novčara više, sa žuto dikhan. So te kerel, so te ja kerel. I jekh dive rešinda hutba, vakerela pala ki hutba, ka bešav, ka pučav e džemate. I tamam završinda i džuma, vakerela džemat. So dikhe, mama? Do, džemat. Abi isi ma jekh pučibe. Hajde, hodža. Koj darala tari romni te uštel ko pre? Celo džemati, bup, ko pre. Jo, ama ka dea gužba, leske lokhilo nesa. Ama primetinela jekh murš nuštilo. I ov džala, močhol te čestitinkerel lese, vakerela halali te ol tuke. Sa tu na daraja te romni. Na be, hodža, vakerela, samo so šundum i romni. Me čangačin našti mrdinav te uštav. A na deka na darava la. Me te phenav tuke, Demir, nane so te darav tari mi romni. Ozbiljno phenava tumenge. Ka sovavea. Na. Ka sovavea. A, na, Ajše. Na, ma čhinav ma. Dik, dik, dik. Ajše. Ma, kako selim, sar sian? Dobar. Merhaba. Dik, nane so te darav. Uštava ko vreme. Čhivava lake kafa. Spreminava lake jajce na oko. Čhivava o šarime šarimencar, o parne parnencar, 45-ka, 30-ka. Adžikerava, pijaja zaedno kafa, ikalava o šeja, čhivava o čare ki mašina. So ka arakhol mange zamerka, samo šaj te phajrovel tari ljubomora, ked buljarava o šeja, parni štipalka, parni štipalka, parni štipalka. Ko šarime, šarimi štipalka, šarimi štipalka. Hem te phenav tuke, bate. Anglal terno, trpisarava sa o maripe, kaj džalavo, akana na, be, bate, samo so pikino, gotovo, mislina, prostata dobinava. Bravo. A džane so, šun ma. Tu kerea nesi mange problemija. Amen akatar so kerea upral. Na taro dženeti, taro četvrti. Na, na. Amen so inum upral tari Germanija Merkel, dik garavela pe tipen, dik garavela pe. Amen isi amen jekh dogovor ki Germanija. Amenge vakerela ma kal, romnije, šun, tu inan glavno koke. Germanija, koj, kaj Gjušeni? Eke mo phral. Amen ki Germanija Merkel, bac. Ama, mande isi ma adava jekh. So vakerea amen, akal baro čisto. I dogovor, šun mi romni. Ki gužva, gelum gosto. Me inum glavno. I me ka džava. Abi panda na uradum e kundre kona khuibe. A kaj ka, o romnije. Ki gužva me inum glavno, ma lažek ma. Khere, a. Hem džajbe me tla ko astali. Khere. Oja. Iklo, na. Iklo, me kherese, me inum glavno. Tu san glavno. Hajde, dikhav. Kaj ka marel tu ančuče? Nema da, nema. Demir, mo phral, samo jekh ka vakera. Blago tuke so arakhlan e Ajša. E Jaša. Ajše mi phen, kaj te arakhlan akale ma? Abe, akana li šunu ki udžarava, akana li tuturine ma, kel ke manca beš. Na, dikhen, me phenav gejal be. Pre te ženima, bari e romnjake phenav. Pre te ženima, ćerava sa dova ko Allah. De ma godi aver, šuži romni, pametno. A ov sine but gogja? E akana o Allah prifatisarda mi dova, dija ma. Ko si me romnjake krivo so ov ni ćerda dova, savo romangol. Savo pelen lake gova sem. Ej, tumende but čora akate. Kaj? Čače, me na sijum but berše upre. Bičhalda amen o čorolipe, ale makar akana hari ko odmora. Abe, alum erati. Nešto mi jaka, da si žuto novčera phirava. Kuda mu je sloni uši čera. O, mo komšija, ja šta žive molo. So. Ama šukaripaja gelum, dobar den, dobar den ko doktori. Vakerava, izvini be, brat, nešto oko to. Proverinda ma, brat, ne se plaši, ne si ni prv, ni posleden. Okej. Dena ma te prosli mange kapka. Mi jak. Okej. I akana džanea. Amen džanea da mito, sa vakerela, aj, dikha tu, abe, brat, ne te poznam ja tebe. Više leske jasno. Od kaj si ti, što si, čiv si? I me te pučav, adava gospodin si, izvini, vakerava, te počastina me nešto. Abe, brat, ja ne zemam. Ja ne sum toj tip. Ama kaj mene ako dojde nekoj moler da go lečam, ke dojde doma ke mi kreći, bez pare. Ako lečam nekoj mesar, meso mesečno mi dava. Ako lečam nekoj što prodava nešto, da kažem, ovo što, uvek imam ovo što je bez pare. Što rabotiš ti mange, može nešto. Abe, brat, vakerava, ja u Germanija u grobišta rabotam. Grobar. Ne, brat, od tebe ne mi treba ništa. Za te, brat, halal sve. Halali. Kana sam me ko usluga sam. Da. Kana sam ko kovate ko očno. Gelo rom ko ušno. I romni ni šunol, topo te phardarol, ni šunol. Doktore, dobar den. Dobar den. Avelem ke tute, phenda, doktore, mi romni ni šunol. O doktori phenol, pa či romni ni šunol, tu li aveljan? Dža tu čhere, voj me kao. Na, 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 na. Amen sam ko brako 30-40 berš, na mangava te uvredžinav la, vaker mange, sar te pomožisarav la. More džatke čhere, phenol, akarla la. Ništo, ni dža mange. O doktori phenol: Dobro. Kan kate andre. Viki nešto hem puč, te na šunda, dobližin tu teško rakija. Palem viki nešto, puč. Palem te na šunđa, dža lake face to face, lice u lice. Puč la nešto, hem vaker lake nešto, te na šunđa, e, ondak me džanav so te dav tu. Okej. Džala o rom čhere, samo so pučela o rom: Selam alejkum, romnije, so isi hajbaske? Na šunela, teško rakija. Selam alejkum, romnije, so isi hajbaske? Avilo lake. Selam alejkum, romnije, so isi hajbaske? Kana i romni: More kašukea, trin puti phenđum tuke, alejkum selam, gravo, alejkum selam, gravo, alejkum selam, gravo. Džabe ko doktori, kašukea. Prodolžinaja nagradno igrencar, pučibe muršenge. Kozom vakti namazi klanjol pe kote ko e diveske? Alberti vakerda prvo. Šaj li brojnea kola tane mo phral? Na, na, te la mange o poklon manca, ma te la peški. Ajde. Dobro, dok je tu dodelisari nagrada, kase dodelisare, phenjake? Znači, brojen, redoja. Oja. Oja. Bravo. Dosta. Tu inan derviš ko kolju? Dobro. Gafur mo phral, šun ma. Ma dara be, ma dara. Soj akava? Ma te phene samo nešto taro Temu. Temu nema vrska, Temu. Štar. 10. Ohto. Ej. Pandž. Ej. Dobar si, brat, aj. Hem 13. Te dav le me o poklon e manuše. Ajde, bismillah. Štar. 10. O namazija, de me phenjake. Ne, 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 ne. Dikhlum me, ako si ma pitanja, berš. Jekh duj. Pučibe dži ko henamika. Kaj naša? Ko Aljuš. Sar vakerena tumen muršeske džuvljake henamika? Henamike. Poklon. Amen baruči akala kere, vakerdum. Amen da. Eke mo dad. Avela mi sasu, hajde henamike. Mo sasu, hajde henamike. Ačhilum, vakera amen o baruči, vaj. De poklon be. Henamike kaske trebela? Džuvljake da, muršeske da. Aha. Hajde, ama na, jekh poklon, samo henamikake. Miko, savo? Abe, akala o parne tane sa poklonja. Na be, na adala, na adala, o parne poklonja. Amen baručim. Akal vakerdum, amen akal. E, te vakerav ti jekh situacija. Ake kale Romea amen našti kljova ko kraj. Naštum da ki Germanija, lesa čička, de ki Belgija ka dikha pe le ko bijava. Dakle, ov vakerela, tumen našti kerena maro. Našti kera tu maro, sine tumen ko vreme, ko phure popametna, amendar taro, tu sine popametna. Hajde, akana jekh matematika. Šun šukar. Jekh soba, 10 čhave. Amen 10 sobe, jekh ima dava, mislina de te kera. Me rahmetlika mi daj muli hem pučava la sine. Mi daj. Amen našti kera tu maro, tumen domakina, tamam. Abe, jekh kazani sine amen, kazani. Adaleste takjola ine pani nangjovaske. Pala adava, čhivena ine kašta, keravena ine o šehadat. Pala adava, amen o baroči obavezno Vasilica. O papina andre. Ko pana, pamtinava. Alo li redo nangjovaske, sa gumke to šero, ma mrdin, čončea. Kerena tu na kalen, te pišman te nangjoviši. Našti kerena tu maro, ne? Samo sabati ili nedela. Muk, okej. E, ada te nangjovaja. E, kakva tari škola već kislen kerde o šehado parne ate. Thovena? Vasilica ke sarma vere. Vasilica, a ti kavaja, alo, o pakali, sa gina po, hem na sminat bude te naja. So tumen amen da paška živine. Ništo, be bate, ništo, ništo, ništo. E, adaleske vakerava ti, Koljo, šun mo phral. Jekh buti te džane. Amen, amen, o terne. Na deka novaja. Nego li ko tumaro vreme sine jekh aver buti. So vakerena ine o phure, neli? To jest, dom den zava kela. Anglena sine da oka širimo islam, ama sine poviše manušipe. Sine, ne šuno. Mo phral, baši ti informacija, Bulent. Me romnja vikinela morom. Moro, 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 vikina, šunea li? Moro. Da se znaje koj e gazdo kuke. Ko duldum da piši lese moro. Sledno pučibe džuvljake. Isi phenja ko šamije. Šaj li neko te objasninel amenge, šaj pharo pučibe. Kote ko Kurani bešela i šamija? Ko kova ajeti, ki koja sura? E, ni džanav me da. Pa džuvlenge be, ni džanav me da. Akate pučav. Dobro. Dobro. Ke savi sura? Ne mora be sura. Meninav e džuvlenge o pučibe. Taro kozom stepenja ki mašina thovna po parne šeja? Deveska, 95. Ašte pučav me Rome, čače? Oj, da, vakela čače, dobro. Trin poklojna, trin o džuvlja odgovorinde, mora te de trin. Okej. E, akana, ašte te puča hari murše. Tara la familija. Poljo, ka hav maripe. Pučarja katar da, ek. Ha? Gotovo. E, kova sastra najši? Mi phen, jekh seri, ačhe me pučav, Demir, tu de, ama šun ma. Ajde, šunav tu. Dikh so pučav. Te odgovorinđan tačno, ti nagrada. Te na odgovorinđan, nane nagrada. Sar sijam? Elhamdulillah, šukar phenđa i phen tani. Točno. Točno. Mange sviđil pe kova. Sar sijam? Fino. Elhamdulillah. Elhamdulillah, fino. Ej, Demir, šun kava. Šunen kava. Šunen kava. Šunen kava. Amen o Roma mangazala te zadisara amen keda isi dženaze, mevlidija, ovo, ono. A te pučen nekas, abe, abdezi sar ljola pe, ej, bistergjum. Nejse. Avola jekh phral hem e hodža dikhole. Abe hodža, te pučav tu nešto? Pe hodža phenol, puč, te džangjum ka vakerav tuke. Dikh hodža. Mo dad mulo u petok. Ramazaneske hem u petok khuđa ki phuv. Dikh savo čisto srce hem čisto duša sine le. Fonija. Dikh savo čisto duša hem čisto srce. So ka ovol oleja? O hodža phenol, šun ma mo čhavo. Ker dova ko Allah tu, ti daj, te phenja, te phralja. O Allah te oprostisarol les hem te čhol le ko dženeti. Ama dikh hodža. O pijela sine. Ki džamija na džala. Ama dikh be hodža, u petok mulo. Baš Ramazaneske. But čisto duša sine le. Ako be bate, ker dova, ka khol inšallah ko dženeti. Ti daj, ti familija. Dikh hodža. Ako pijela sine, na džala ki džamija, ama ponekad khelela sine hem komari da. Hodža phenol, o bate, ker be dova be evlad, vaker te dajake, vaker te phenjenge, inšallah Allah ka oprostisarol lese. Hodža, dikh! Petok mulo, but šužo dive, čisto srceskoro, hem Ramazani. Dela sine pare hem kamatake. Avilo e hodžase dži kate. Šun ma be bate. Inšallah, ka nakhol petok. Inšallah, ka nakhol Ramazani. Inšallah, ka nakhol hem o Bajrami. Palo odova, ked ka muken pe leske duj melekija, ked ka len le ko vasta, pe dajakoro thud so pila sa ka čhadol le. Jekh, duj. Pučibe phenjenge, a ka počinav taro akava stali, soske ma tha mo maribe avrijal. Akaja grupa sar vikinela pe ine? Grup Kamerun. Ko akala Grup Kamerun taro štar džene, jekh tano biznako. Koj adava? Alem, eke Iron Mitra anela o Pakizi, bravo Pakiz. Mestimo. Mestimo, mestimo. Ač akana, ač, ač me te kova. A na, na, eke muršese, muršese, šun, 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 šun. Na, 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 na. Čhajke. Ava, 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 ava. Ava, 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 ava. Abe, taro čhave, ma prastekha. Jekh, duj, trin, kas ma, ko mangol te odgovorinol? Tu. Na, tu. Dali to dato Aleni? To dato Aleni, delo poklon. Znači, dali to dato Aleni? Abe, dali to dato Aleni? Oja. Eke džangla, džangla. Pučibe muršenge taro akava stali kova sastron tano najšužo, ama na sar mande so rugenda i ograda, kam prljanav tu. Debelo zidno, mande čidan kuzna dava, nejse, to ve sasto, točno odgovor, debelo zidno. Nešat, jekh pučibe. E! Džanava deka sian zaštitno znako ki mahala. Pamtinava o video ka vakerena me na sikava me pre. Džanen o video. Šali marea me dade. Realno, realno, ma. Ov i mo, isi ma duj phralja. Ov i mo trito phral, a me inum štarto. Me barilum te dadea. Inšallah, jekh Allah ka delinel amen. Amin, amin. E Gjušene šali mare, e Gjušen. Ka mudarav le marindo. Gotovo. De le duj nagrade. So na margja te dade, ka marel le Gjušene. Hajde be phralenge, nane li nagrada? Hem te kovate? Ačke. Jekh ozbiljno. Jekh duj. Akana panda jekh pučibe bašo phejna. Ajde. Ajde, kale. Ajde. Ajde. Ajde, ajde, gotovo, jasno. Ki mahala, agjaar ka pučava, ka vastali striktno. E, kate na dijam ni jekh nagrada. Ki mahala isi jekh rom zaštitno znako. Zaštitno znako ki mahala. A tumen but šukar džanena le, ov i tano mo... To kako? Mo kako, Ljoka, zlatno znako be tano. Bravo, kako. E Bojraki jekh poklon. Da se znaje koj Ljoka tuka. Ač, savi Bori? Kaj Bori? Bori. Abe, akale Bojraki. Bori, e tu ženimi li sian, prandimi? Pa te romeske da jekh, te zalvake li te sasake. Hode be. Hode be. E čhaja isi la, sasu isi la kova. Ma ćer problemora. Jekh duj. Panda jekh pučibe, manuša so tane keco šišimo, hem e kasa razvio. Ma naš, Aziz. Ma te naše. Ma te naše. Dali tumen o strujadžije? A šaj, ača, so si šere kea? Na be, kamera ke te cidel pe. A, kamera. Angla mandi kamera na dikhave Azize palo. Dali tumen o kamermandžije, cide tu ki strana. E, dali tumen o strujadžije šaj čhivena Wi-Fi struja? Šaj? E, o pučibe tano e kalin. Kozom dženen džanea ki mahala? So čorena struja? Koj? Na, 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 na. Na so čorela struja. Amende ko baručija akala pe lela peske struja. Pučibe me phraleste. Okej. Štom lela ni torta, ka av khere, ka bešam ge zaedno. Aj, naj problem. Jekh pučibe me phraleste. Kozom prosečno jekh familija, štare džensa, šaj trošinela struja ko masek? Ozbiljno pučibe. Koj? Nane o poznato fac. Ama ov tano mo phral Azizi be me. Ma kireski jakhencar ka. Kozom čače jekh familija, na, ozbiljno, jekh familija prosečno kozom trošinela jekh struja? Sa? Hajde, na, Nilaeske me, čače. Soske me dešite to tano? Čače li, mo dačo ka starav. Znači, mo phral vakerda, jekh prosečno familija 4000 trošinela Nilaeske, jekh poklon me phraleske. Te naj džuvljano poklon do. 4000. Pa detski dodatok Nilava sa 95 gači, 4000 denari. Ajde, Demir, panda. Ajde, akana kate da ka puča panda jekh. Kaste puča, bro? Koj na dobinđa? Savo asta? Ej, ač, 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 akana. Akate, okej. Vaker mange kozom i to sa avdive, vaker. So kozom? Na, vakera kozom o sati, naj mange jasno. Sar bi ki mali posledna audicija kod nas u Vinamo Kalo. Desetka so kromni. Deme phraleske poklon. Hem akava poklon kojlo? Kaj na? Panda jekh isi. Pa koj na lelja be, čhavale? So kojlo? Na, isi duj. Tu te pučav tu, tu mahalakoro, akana alo mange, na dikhava šukar. Da, aj. Čače li okoline baro mafijaši ki mahalatar? A? Čače? Ko ale lale mi peni dijana bare balenca. Pa ka najavi tu? Ave, kojlo, kojlo. Naš, bare balenca sian sen, čače li bekjari? O, mo phral. Ale, mo phral. Bon Jovi. Indiana Jones, četvrti deo. Hem akana akava posledno. E, Robertesko. Dikh akana, štar džene. Šali te vakere. Allahu ekber. Kaske? Hocam. Akava čhavo tano me braćeteskoro Ferdijasko, inspektor u grad Skopje. Sa e nagradidija len, sa agjaar me familija ke me braćeteskoro. Na, šun ma, šun ma šukar. Na, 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 na. Akava čhavo od lani dužinela mange pare. Kova ke ane me pare? Kova ke ane me pare? Za duj masek. Dobro, te pučav tut nešto, šaj? Aj ka dav tut akava poklon. Te dža kole tetka te čuvinel la ki čham. Na, e pa ka dža me te daja te čuvinav ki čham. Aj, ka šaj. Sar vikinela pe manuš so džala ki džamija? Hodža. Halali te ovel tuke. Eke tuke ta nagrada. Okej. Personal, šun ma, šun ma. Pamtisaren kaja faca, sa pe familija, ka aver drom kan ka ov peken lese kaj solna ki selina, varikina, te uturisaren le te šaj. Akava. Jekh, duj. Ovo manuša, to jest o Roberti, mo komšija, mo phral, mo kume, te avinel pe kate, isi greška ko bakšiši nešto. Jekh, duj, Robert. Isi greška ko bakšiši, baci, ma garav te dariga. Čim si greška ko bakšiši, selam alejkum, me ka džav ka bešav. Ava be kate? Na, na, na. Ava be? Pa me tu ka hal. Na, ma dara, ma. Me braćet. Kaj gelo be? A, dobro, aj, pa dobro. Vikine be čače Roberti. Objav da ga došlo na kolan. Ačgun, ačgun. Ajde, mo phral. Robert, vikine Roberte da. Jekh, duj. Tarararam. Akana, znači, o duj persona kola so kedinde o bakšiši, ka zamolinav te aven akate. Robert, aga Robert, hodža, kaj inum, akate inum, akate inum. Jekh, duj, tato, tato, šudro, šudro, akate. E, mo phral. Znači, akana tano adava čače momenti, kote so o papu, to jest o dad e gazdaskoro, Elvizeskoro, hem o sastro e Sebrihanakoro, a to jest o papu e Bojrakoro, te mukel o bakšiši. Oja, ama me da so kerava lafi, mange da mislinava trebela nešto. Ajde, te dikha so akana. Pendža. 2000 evrija mukhela. 2000 evrija. Znači, o papu, o dad e gazdasko, papu e Bojrakoro, o Ljoka. O zaštitno znako ki familija Selimov, o zaštitno znako ki mahala, o mo kako, i sini, to jest zvani Ljoka, mukhela 2000 evrija. Nek ovel sasto but. E, akana me mislinava deka o Kamerun te odmorinda pe, šaj hari te... Ja, samo te phralalen, phenjalen, oven saste, o Allah te nagradisarel tumen. Amin. Ćeren amenge halali, ako nešto grešingjam, šalisaliljam, ja, ama dova i delo tali akaja programa, hem ano islam si dozvolimo te šalija amen, bez uvreda. Ama mi sar me hem o Demiri, na uvredisardam nikas. Oven saste. Ajde, idemo, Kamerun. Bravo, Koljo. Da. Celo dunjaja sa ka dav, sa so isi man na žalinav. Ej, samo jekhvar tute te dikhav. Ja Resulallah, tut but mangav. Ej, šefatčija mange te ove, ko najphare dive. ked ka aven. Ej, ma te bistre man, Resulallah. Me na bistergjum tut ki dunjaja. Ej, ja Resul, ja Habiballah, ja Nebi, hajri halkillah. Ja Resul, ja Habiballah, ja Nebi, hajri halkillah. Ajde, kameran, hej! Ko parne dive kale rakja me gojate tu sijan, ja Resulallah, ko džennet tuja me te ovav. Mo dživdipe, barvalipe, tuke me sakandav, te ovav sar tire mangle o ashabija. Mo dživdipe, barvalipe, tuke me sakandav, te ovav sar tire mangle o ashabija. Ja Resulallah, miro sultani, ja Resulallah, te ovav tuja ko dženneti. Uzi tute te bešav, tut me te dikhav. Mire jakha te na roven sar ki dunjaja. Ja Resulallah, miro sultani, ja Resulallah, te ovav tuja ko dženneti. Uzi tute te bešav, tut me te dikhav. Mire jakha te na roven sar ki dunjaja. Ajde, kameran! Hej! اللهم صل على سيدنا محمد. Tu ko amaro dživdipe nuri dengjan, ja Ahmed. Tiro sunneti tano miro dživdipa. Te sledinav, ja Muhammed, dži ko meriba. Tiro sunneti tano miro dživdipa. Te sledinav, ja Muhammed, dži ko meriba. Ja Resulallah, hej! Miro sultani, ja Resulallah, te ovav tuja ko dženneti. Uzi tute te bešav, tut me te dikhav. Mire jakha te na roven sar ki dunjaja. Ajde, kameran! Rovena kala jakha, rovena tire anaveske, ja Resulallah. Ezelestar sare tuke džanena, te dikhen tut pe jakhencar rodena. Ezelestar sare tuke džanena, te dikhen tut pe jakhencar. Ajde, kameron, samo e ternenge. Angli ravza te tergjovav, ej džanem, mo selami tuke te dav, ej džanem, te vakerav kaj sijan mo sultani, angli tute te rovel miro kale. Angli ravza te tergjovav, ej džanem, mo selami tuke te dav, ej džanem, te vakerav kaj sijan mo sultani, angli tute te rovel. Ajde, kameron, samo e džamutreske me bojrake. Allah, hej! Te ove sasto, Demir. Samo e ternenge. Angli ravza te tergjovav, ej džanem, mo selami tuke te dav, ej džanem, te vakerav kaj sijan mo sultani, angli tute te rovel miro kalbi. Angli ravza te tergjovav, ej džanem, mo selami tuke te dav, ej džanem, te vakerav kaj sijan mo sultani. Ajde, kameron, samo e čhavenge, nek ovel sasto. Avdive i šužo dive, avdive i lošavo dive, avdive i pravdin, e Sibelakiri, hem e Mensureskiri. Ajde, kameron! Hej! dive lašala dive. Dikh jekh nikjahi, salavati jekh selami, ko ama Resuli, av dive lašala dive. Aj jekh nikjahi, salavati jekh selami, ko ama Resuli, av dive lašala dive. Aj jekh nikjahi, salavati jekh selami, ko ama Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah. Te ove saste, hej! Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive, mašallah, ya Allah, ya Allah. Samo e šuže čhavenge. Hej! Sa amare pašutne, kedi me siem, ko akava šuža dive, e Sibelake. Sa amare pašutne, kedi me siem, ko akava šuža dive, e Mensureske. Sa amare pašutne, kedi me siem, ko akava šuža dive, lošare siem. Allah, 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 subhanallah, mora dive, subhanallah, ya Allah, hej, hej. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, ya Allah. O džennet pragja pe udara, o hurije asana tuja, zarem akava ka muke, dunjake dženneti ka de. O džennet pragja pe udara, o hurije asana tuja, zarem akava ka muke, dunjake dženneti ka de. Ajde, kamero. O čačipe Devlestar tano ko islam, soske samo dini islam vakerela. Te slavine, te moline samo e Devle, a na pejgambere ja nekas javere. O čačipe Devlestar tano ko islam, soske samo dini islam vakerela. Te slavine, te moline samo e Devle, a na pejgambere ja nekas javere. Ni pejgamberi, ni meleko, ni manuš na zaslužinela slaviba, moliba. Odova zaslužinela samo Devel. Te slavine, te moline samo e Devle, a na pejgambere ja nekas javere. O čačipe Devlestar tano ko islam, soske samo dini islam vakerela. Koj šunel e Resule, o Allah mangela le, soske o Resuli Allaheskoro lafi. Koj šunel e Resule, o Allah mangela le, soske o Resuli Allaheskoro lafi. O dini man te mukha, Allahe te molina, o dini te muklem, bistergjem e Allahe. O dini man te mukha, Allahe te molina, o dini te muklem, bistergjem e Allahe. Tergem e Allahe, Resuleskere lafija, palune sine ki hutba, te čitinen o Kurani, te sledinen o sunneti. Resuleskere lafija, palune sine ki hutba, te čitinen o Kurani, te sledinen o sunneti. O dini ma te mukha, Allahe te molina, o dini te mukhe, bistergem e Allahe. O dini ma te mukha, Allahe te molina, o dini te mukhe, bistergem e Allahe. I dunjaja ka nakhel, ahireti ka avel, bašo sudno diveso spremingem. I dunjaja ka nakhel, ahireti ka avel, bašo sudno diveso spremingem. Dali haramija, ako šiba, uvrediba hem jekheke hovajba. I dunjaja ka. Znači, avdive i šužo dive, avdive i Kamerun bahtalo dive, rodenden e Jankakoro, nek ovel amenge sasti. Ajde, Kamerun, samo Jankake. Hej! Avdive lošala dive, dikh jekh bajrami, salavati jekh selami ko Resuli. Avdive lošala dive, aj jekh nikjai, salavati jekh selami ko Resuli. Avdive lošala dive, aj jekh bajrami, salavati jekh selami ko Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, hej! Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive, mašallah. Samo Jankake, hem olakere romeske, me phraleske. Ajde, Kamerun, hej! Sa amare o pašutne. Kedi me siem, ko akava šužo dive, bahtale siem. Sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive, amare čhijake. Sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive, amare phejnake. Allah, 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 subhanallah, moro dive, subhanallah, yeah. Hej! Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive, mašallah, ya Allah, ya Allah. I dunjaja ka nakhel, ahireti ka avel, bašo sudno diveso spremingem. I dunjaja ka nakhel, ahireti ka avel, bašo sudno diveso spremingem. Dali haramija, ako šiba, uvrediba hem jekheke hovajba. Dali haramija, ako šiba, uvrediba hem jekheke hovajba. Ajde, Kamerun! I dunjaja ka nakhel, ahireti ka avel, bašo sudno diveso spremingem. so spremingje, so spremingje, so spremingje. So kerea derti, derviško vilo, amende i kovas o hakikati, ej. O phral, o svati pe phraleske. Nek ovel sasto. Derviško vilo, amende i kovas o hakikati. Samo e bilendeske. So ka vakeren, mulo hem dživdo be derviš, šaj li jekh ovel mulo. Samo e svateske, amare phraleske, ajde kameron. Šaj li jekh ovel. So dikhea derviš, isali sijan, mulen tu mangea, dživde te kere, hej, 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 hej. So dikhea derviš, isali sijan, mulen tu mangea, dživde te kere. Na dikhea li tu pala tasline, musali sijan be derviš, ani te prave. Musali sijan be derviš, ani te prave. Ajde, kameron. Hej! Ibrahim be derviš, ava ki godi, Sulejman li uljan, kotoro hali. Ibrahim be derviš, ajde ti godi, Sulejman li uljan, kotoro hali. Hajvanencar lafi manglan te kere. Samo e svateske. Hajvanluko ov na nakhla insani rode. Hajvanluko ov na nakhla insani rode. Samo e svateske. Hej! Nek ovel sasto. Akana e bilenteske o džamutro na račingja e kiraja. Mevla mari džan Ali. Mevla mari džan Ali, kurban Ali, hey. Ateş aşkınla yandım, nur imamım Ali, Ali. Ateş aşkınla yandım, nur imamım Ali, Ali. Hey! Kevser-i lütfundur ancak derde dermanım Ali, Ali. La feta. sasto. La, e džamutreske, sejfe illa Zulfikari ma Hüseyin'i vurdular. Onun kanadın kırdılar. Say dervişeke. Kallara uyadılar. Kerbela. E kakoske Bilenteske so mangela le but, oleskoro čhavo. Ajde, kamera. Lara, te ove sasto, yadılar. Kerbelada, Kerbelada İmam Ali babaların. E šaj slobodno te vakerav. Pomirno hem popametno čhavo taro Mensuri, me sar Erdžani na dikhljum. Odoleske dičhinava man so avdive sijum ko leskoro bijav, hem giljavava oleskoro bijav. O Allah te arakhel tut, tire hanemaja, inšallah te ova tuke ki akika, mo phral. Hej! İmam Ali babaların Muhammed'dir dedeleri. Hasan Hüseyin şehit oldu Kerbelada. İmam Hüseyin şehidi Kerbela. Alkallara uyandılar. Kerbela, ah Kerbela. Te ove sasto. Kullil hakkil kerim. Muhsinil hanin, Muhsinil hanil Hüseyin. El emanu ya Hüseyin, ya Hüseyin. İmam Hüseyin, aman, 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 aman. Can Hüseyin, canlar sana kurban Hüseyin, İmam Hüseyin, aman, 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 aman. Can Hüseyin, Can Hüseyin. Ajde, samo za Mevče Palas jekh ilahija. Te berša siga te nakhle, dikh jekh drom tu pali tute. Te berša siga te nakhle, dikh jekh drom tu pali tute. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša. Nek ovel sasto o Stevče, hem o personali so mukhlja te kera sa so mangaja. Dikh, akava i amaro restoranti. O Stevče samo agjaar te dikha le. Inaku akava i amaro. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavjum mo ternipe. Hizmeti sa javerenge, na mislingjan kabureske. Hizmeti sa javerenge, na mislingjan mo phral avdiveske. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire Kaj gele mire berša, kaj gele mire berša. Kaj našavgjum mo teribe, ja Allah. Audio Jungle.